Diyos marhay na hapon po sa Tuya Gaboz. Fet sa 9 ng unyan kan Hunyo taon 2025. Madalion ang rabas kan panahon dyan ano. Kabangaan na baga kan taon. Kami po giraray minapaabot din pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. May resulta na sa tuyang halos maghapon na pagpagal, pagtrabaho, pagsakripisyo, pagdiskarte asin iba pa. Madali sa natanamusti na naman sukang ko pag nahihidali talaga kita. No? Yan, okay na gayo do. Yan. So maghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte asin iba pa. Eto na naman tayo, sus Mariosep na buhay to. Okay na ba? Eto sa kabila, yan. Yan, sagkod na kitang alas 5 ang pagkahapon sa programang Bicol Target. Mantang ka po dyan naghanda na gayud kan pamagihan or nagmimerienda. Sabayan lamang nindo kami. Madadangog ta dyan ang report sa luwas. Katuwang si Chief Jimmy Pading Jimmy, kumpadreng Jomar Bien, Pading Alarmario, si Joshua Bino, si Angel Mustaza, si Karen Nicolala, and siyempre sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan, June Napolis. Iyan pong boses na minaluwas dyan sa speakers kan sa indong radyo. Si June Napolis yaon dyan kapartner mitabe. Sa newsroom, yaon dyan ngunyan si Jen Matthew Balyaran asin si Madam Shia Leron. Siyempre si Nicole Ann Gloriane. Kasabay pa dyan si Jimos Barrios, sindaan nagsusurumada tabe kan mga istorya lokal, national, international. Yan na nagkakadarangog dindong bareta sa DCGB. Nababasa sa samuyang social media portal sa DCGB News Online. Sinda po ang nagatarabang-tabang kaiyan. Siyempre sa pangenot iyan sa direksyon asin supervision kan samong news director si Mar Dela. Sa IT yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong kasarabay-sabayan sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Pwede tabi ka mo magpaabot maning informasyon. Yaon ka mo ba yan? Mga paraan taway. 0942670195 sa Smart. 0942670195 and 096607301115 sa Globe. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Sige, may istorya na kita dyan sa luwas. Aramon ta ang bit-bit na informasyon ni Compadreng Al Armario. Ali man dyan sa iyang location. Al Armario on the spot report. Compadreng Al, marhay na hapon. Please go ahead na. Salamat, Pading Pio. Maray na hapon. Nasa kay Congressman-elect Kaloy Loria ang kapalaran ni DE Second District Engineer Warren Bong Asotia kung imamantener siya o posibleng salidahan sa mga masunod na bulan. Yan ang informasyon sa tuya
kan mga reliable sources taman sa District Office kan DPWH Second Engineering kung sa may unconfirmed report o information pa na si DE Azotea posibleng malipat ini sa 3rd District kay Congressman-elect Adrian Salceda. Iyo. Dahil public knowledge man na katiwala siya ni outgoing Congressman Joey Salceda digdi sa 2nd District sa halawig naman na panahon kana turno ni outgoing Congressman Joey Salceda. Dahil matatawadan talagang gulpiman na mga proyekto na-implement digdi sa 2nd District Yan. sa turno ni Congressman Joey asin sagod nga ni sa ngunyan ongoing pa ang ibang mga project ani plus ang mga maintenance work na talagang puga-puga na sagod sa ngunyan mahiling man ang sobrang kaigusan kan mga taga district office lalo na digdi sa southern part kan Daraga Legazpi going to man ito talagang aktual na nahiling negos kan mga taga DPWH as in budgeted naman iyan kan gobyerno nasyonal sa ngunyan na taon. Kalagad sa mga masunod na taon o lalo sa 2026 panibagong budget naman ini halis sa gobyerno nasyonal madepende man sa magiging rekomendasyon kan mga kalyado man Congressman-elect Kaloy Loria hindi sa Segundo Distrito. Kaya sa ngunyan ang gabos naghahalap sa magiging posibleng kamyada, magiging kapalaran man si D.E. Warren Bong Azotea na sa informasyon sa tuya madepende man gara iyan kay Congressman-elect Kaloy Loria kung ano ang magiging diskarte sa mga masunod na bulan sa iyang mga nakatalaan na pagtukaw. Arang mo kumpadre nga adi. Ining si DE Bong Azotea ibang work ethic ka ini. Kumbaga nakakadara pasiring sa iyang mga pag-iriba dyan. Yun nga ning report mo baga, yun na yan, puga-puga pasagkod ngunyan ang mga trabaho, maintenance works, as in so implementasyon kan mga pinabulusan na ning budget ni Congressman Joey na infra digdi sa Segundo Distrito kan Albayta. Ang kuang kainin ni Engineer Bong Azotea is almost hands-on, tutok talaga. And kung igwan yung problema ang minabutwa, minaduman nga niyan sa site, unknowing kan mga nagtatrabaho taod-taod yaon na si Engineer Azotea, si DE. Sakto, sabi ba iyo man ang sa kuyang obserbasyon personal na nahihiling ko mismo ang aktual na kung saan ang mga aksyon, yaon talaga hands-on si DE Azotea. Iyo, ang tiwala sa saya ni Congressman Joey sobra, kaya dahil niya man, iyan ang pipangatamanan niya na dahil man mapasupog ang 2nd District Congressman sa mga ipigbababa digding proyektong infrastruktura. Kaya baga, kung anong mga na diferensya, pipadalagang kanyan an sa iyang mga tao. In fact, ako testigos mga kampading alta, so nakalis bagang bagyo, nagbaraha baga digdi sa Legazpi, may naghagad maning tabang sa Satuya, taga barangay 16, yan sa sakuyang lugar, na madiklag itong sutulay baga papalaog dyan sa may Albay Central School. Yan, nabara yan ng tudong ati. Ngunyan, ipinaabot ko sa mensahe kay Engineer D.E. Azotea, kay Bong, pinahiling ko sa retrato. Ang sabi ni Engineer D.E., sige ngaya piyo, maski iyan ngaya kargo na kan Legazpi, although nakatukaw na kaituman si kunyan, si Mayor Pido Garbin, pero pagkaga pinadalaganan pa yan ni Engineer Bong Azotea. Tapos taw yaon naman su team na ipinadalagan man ni kunya ni Mayor Pido Garbin. Araw ka ng work ethic ni kunya ni DE Bong Azotea, nakakaulakit sagkod sa baba. Kaya yan nahiling mo dyan, mga mahiguson, talagang diretso iyan tabi ikaw padringal.
Yes, totoo tabi pa eksaktuan natin sabi mo kumbaga magayon ang apisar magayon man ang teamwork talaga ninda ni Mayor Pido and yun nga ni hands on siya kaya kumbaga kung ika ang tauhan masusupog ka na di ka magtrabaho ta subos mo nga na iyaon mismo actual na nag-supervise ka na patrabaho so yun ang sayang man tabi pa na kung mahali siya digdi sa second district. Anyway, kung totoo manining informasyon na kabot sa Tuya, na ililipat siya sa third district, maswerte ang third district. Ayan. Aram mo, lataw na yan at Padring Ale. And it's but natural na daiman pwedeng buhian kan kampo ni Congressman Joey ining si Engineer Bong Azotea. Tayo na nga niyan, ang work ethic ka iyan. Kung baga nako asukon sa gitara magkatono sinda kaya bako harayo ang posibilidad na talagang edestino man ini si Engineer Bong Azotea duman sa 3rd District Engineering Office because iyan ang kalakaran sa bilog na Pilipinas whosoever is the congressman sa 3rd distrito kaipuhan niya man so sa iya man na district engineer igwa siya ning trust and confidence so talagang bako yan makangalas nangapit na panahon talagang yaon naman yan si D.E. Bong Azotea sa 3rd District Engineering Office sa irarom naman ni Congressman Adrian Salceda na sararo man sa nasidandara Congressman Joey. Iyo, tabi pa anyway, question mark kung si an posible na magsalita sa iya, sabi ka nga tanggulo ka ni istorya madepende man iyan kay Congressman-elect Kaloy Loria. Igwa ka kumpadreng alamidbid na engineer natugang ni Vice Mayor Bobby Cristobal so aki ni Engineer Oka ni OCC so amigo ta. Kaya pareho ang napaparungtang istorya. Ang napaparungtang istorya inilataw na kumpadreng ining sutugang ni Vice Mayor Bobby Cristobal si Puchi ba yun o basta lalaki iyo ang matukaw na Assistant District Engineer. Yan. Saroon sa naglataw na istorya. And ang sarong naglalataw na istorya, ang malaog dyan na DE sa 2nd District Engineering Office, yung Assistant District Engineer ng 3rd Engineering District, si Engineer Nards Gonzalez. Posible. Yan ang naglataw. Tama. Kasi aram-taman, public knowledge man baga, na Ann Gonzales at Ann Loria, talagang magkauyon man yan. Engineer Nards Gonzalez daw ito Engineer Nards Gonzalez, hali sa 3rd Engineering District na Assistant DE Duman. Iyo gayud ang makukulokar dyan sa 2nd District Engineering Office and sutugang ni Vice Mayor Bobby ang assistant daw. Yan na mahiling tayan na as time goes by na lalao man talaga man iyan in kaso depende iyan sa magiging congressman bagatabi sa gabos na distrito kan Pilipinas. Taramta naman sa nabaga si OCC si amigo tang Ok na Cristobal last hour gari suporta man kay Kaloy na Loria kay Congressman elect na Kaloy na Loria. Yes so mga pangyari. Yan sabi pa yun na yan may nangyari baga sa last minute. Tugma ng gad ang mga informasyon sa imo dahil man talaga nag-ibal kan informasyon na nagkakabot sa kuya. Yung baga so mga turo mo pa so mga turo mo sa ko pero ang pinakamaray ka kung maimbitaran lamang kita kan congressman na bagong yan. Tanganing makonfirmar tayo yan. Iyan ang pigi-daw ko pa. Sagkod ko niya man padingal. So, sundo sa nakita duman sa mga impormasyon bagang iiula pa. Yun na nga kaya baga ako maingaton ako pa sabi ko, unconfirmed, naputol pa din. Unconfirmed report. Okay. So, yan, mahiling taan. Pero, kumpadre redial na lang kung gusto mo pang magdagdag tabi digdi sa istorya. So thank you so much Padingal managada na Padingal so mga turo mo baga panon sa ko Padingal kung paano sumyusog kan informasyon na harani duman sa kurit ng gada. Basta kita unconfirmed report unless na i-confirm sa tuya in front maski sa botelya o sa maski sa tasa. Sa kape sa tasa. Iyan na naiidawon ko na. Iyan na pigi-idaw tama nawakan man lamang kita. Kung halimbawa ang baging assistant di man agad sutugang ni Vice Mayor Bobby.
Ano naman na dahil kita makakonektar lamang, bako? Carry daw ta naman ang kape-kape. Sige, Paring Al. Pwede man magdala kong native na manok. Iyan ang sinasabi ko sa iyo. Kung yan ang request kan congressman. Uy! Lalo na si OCC. Yeah! Iyo man na yan ang paborito. So, tinolang manok bagang native. Tinutungan. Tinutungan, yan. Oh. Anytime, pwede. Yan, makaabot sa ng impormasyon nali kay OCC, ano. Sige. Tayo pa rin, abangan tayo yan, ang mga informasyon na yan. Maramihan trust. Yan, tabi ang update. Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Alarmario on the spot report. Yan, tabi ano, iyan yun baga paano, kung yan, expected na, normal na kalakaran yan, kumbaga, unwritten rule, whosoever ang nagtutukaw na congressman sa manlain-lain na congressional district sa bilog na Pilipinas, he is given the leeway and wide latitude to choose kung si man ang saya man na nakukursunada man na kunyan na district engineer, no, and dining kurlogan ng bote yan pading na ang mga district engineer iguanin mga pag ibinugta ka dyan kan sarong kongresista, identified ka na iyan na engineer na yan, iguaning trust and confidence man ang kongresista. Kaya sa masunod man na turno naman kung masalidahan so nagsalida sa iya, ako niya man na anytime pwede man siyang salidahan man tabi ano diyan sa iyang pwesto ano. Now, take for instance ining si Engineer Bong Azotea, ang work ethic kay ni June iba. Talagang trabaho kung trabaho because halangkaw ang level of confidence and trust, kumpiyansa na tatao sa ayan ni Congressman Joey Salceda. Mga proyektos na yan halos hands-on siya si D.E. Bong Azotea. Kaya nakakaulakit ang sa iyang work ethic. Trabaho ang kunyan. Mga yaon dyan sa field. Sa opisina, ang trabaho siyempre yung administrative works. Pag may mga problema, kung kayang dumanon personal kan DE, mahiling mo yaon na yan si Engineer Bong. Nagsusuperbisar. Kaya minakarapag kapag ang kunyan. Ang mga tauhan niya dyan sa field. Ano. And maski wala siya sa field, expect ninda yan na anytime kung may mga puro problema, minaabot yan dyan si Engineer Bong Azotea tabi, ang district engineer. Kaya arog iyang kaan tabi. So, it's just but natural. Halimbawa mananggad, magkaigwa maning rigudon, tadarahon man iyan, duman sa distrito man, sa tercer distrito, si Engineer Bong Azotea, 3rd District Engineering Office. It being the fact na ang nailir dyan is si Congressman-elect Adrian Salceda na sa diring tao man ni Congressman Joey Sarte Salceda. So pareho man girara ang sistema kan mariliwat lang yung area of jurisdiction. Yan. Area na of jurisdiction pa doble na gayud kan jurisdiction tabi. Now in relation with that may mga istoryang nagluluwas dahil pa man kita nagakasiguro na if ever man agad magka-rigudon, ang matukaw daw dyan sa 2nd District Engineering Office is si Nards Gonzales. Certain Nards Gonzales, taga dyan man yata ini sa Daragayata or kung saan Assistant District Engineer ini kan 3rd Engineering District. And ang sabi, ang Assistant DE will be certain Cristobal. Tugang ata ni Vice Mayor Bobby Cristobal, aki ni Engineer Oka Cristobal, so amigo taman tabi. So hirilingog tayan, expect talaga na magakaigwanin mga rigodon diyan sa mga district engineering bako sa nadigdi sa Albay pati na sa ibang mga lugares pa na nagkaigwaning major shake up sa complexion kam politika lalo na sa lado kan pagka kongresista. June pwede na tayong mag-check ning oras. Nasa sirkulo na ba? Susog yan sa satuyang reglamento. Oras Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Karga na po sa mga may pangkarga dyan in crudo gasolina ta sa agamalangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo, darakan geopolitical tensions na nangyayari sa palibot kan kinaban. Dahil man minasobra sa piso, abot lang 90 sentimos ang idadagdag. Medyo may diit na diferensya lang sa crudo buda sa gasolina tabi kunyan hiro-hiro naman kan ining merkado internasyonal sa petrolyo. Di Brigada Eskwela na naman bagangon yan. Here we go again. So piga para istorya tabaga June maging duman sa tingog kan banwaan buda sa digdi sa Bicol Target nata daw iyan ta taon-taon na sana sa bilog na pagkabuhay ta digdi sa broadcast media daining Hunyo o ano man na opening kan school calendar na ang bareta supisyente na ang numero kan classrooms. Dahil lamang iyan nangyayari na, daw yan ang ipig yung kalasta for so long a time, maski yung tropa ta dyan sa Mega Force, yung dyan sa DepEd, dahil man kita ning nakukuapang simbag, nata perming kulang ang classroom. Yan. Apisar kan bilyones na kantidad na ipinagpapabulos kang kunyan. Kan gobyerno sa taon-taon na pag opening kang classes, perming kulang iyan tabi O ano ba to? Meron bang latest dyan sa newsroom? Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III binuksan ng pagtukar sa impeachment trial ni VP Sara Duterte sa Senado. Anong gustong sabihin tabi ka ini? Jen tabi dyan sa newsroom, very latest ba yan sa Senado? What's happening tabi? Pinagbuksan ang pagtukar si
Anong gustong sabihon? Pinagbuksan ang pagtukar sa impeachment trial. Inopen ba sa plenary? Pakikuan yung mikropono tabi dyan, nakandat kung anong nangyari. Ito yung VHF ko para magamit na lang. Kung na yung connection yan, itong VHF ko na lang. Okay na ba? Yun yung saro sa mga mainit pang pinaghahalat niya to o pigabangan niya to sa lado nasyonal. Standby mo na pading Jomar, inutunta ini ipinag-flash digdi sa tuyang screen sa newsroom, sa announcer's booth hali dyan sa newsroom tabi inian nagakaigo ning pagkakabanga ning opinyon naman sa bilog na Pilipinas. In fact susaro sa nagsurat kan konstitusyon si Chief Justice Ascuna nagboses na manungod ini sa impeachment na yan tabi na nakapindyente sa Senado. Okay na tabi Jen. Jen, anong gustong sabihin kay ni Senate Minority Leader Abogado Aquilino Coco Pimentel III binuksan ang pagtukar sa impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte sa Senado. What happened tabi? Anong sitwasyon niyan? What's happening sa Senado? Pinag-open na ba sa plenaryo? Si Cheese na Escudero, anong kunyan tabi? Itong BHF na lang, sandali, para magkana lang. I-open natin. Pwede yan? Naka-VHF yan? Pwede man sa UHF. Pero sa VHF yan, yung nakalak sa VHF tabi. Mag-araman taan. Sa oras na alas 4:40 nin pagkapon, standay pa din Jomar, hata pagkatapos ni Jen, dyan sa newsroom, ilaog ta tulosan sa imo na report dyan sa 1st District. Okay, nakamonitor si Jen. So, Jen, go ahead. What's happening sa Senate? Go ahead. Yes, para na pagkahapon, Sir Pio, binuksan na ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang pagtukar sa impeachment trial ni VP Sara Duterte sa Senado. Ongoing ngunyan, kasabay kang pagbalik session kang Senado ngunyan na pagkahapon, pinagtukar kang Senate Minority. Kumbaga nagkaigwa na ning formally move para sa opening kang impeachment trial, Sir Pio. Kung saan pinagsasabi digdi ni Pimentel na nagbutwa na kaya Sir Pio yung pangapudan kang publiko, especially hali sa mga members of the academe na kung saan pig-request nila na magkaigwana ning Senate trial para duman sa pigbubusol na impeachment kay Duterte. So, pero kayan Sir Pio, sa pahayag man kay ni Senador Risa Ontiveros, actually may minorya sa Senado ipigbubusol na mag-convene ang Senado bilang impeachment court. Pero ngunyan, ongoing kasi Sir Pio ang pigtutukar ngunyan sa Senado, kumbaga nag-uururun pa, pero ini naman Sir Pio si Francisco Tolentino, igwa siya ning ipig-propose na kumbaga dalagan trial calendar, Sir Pio, na pwedeng magamit sa dalagan kang impeachment trial ni VP Sara. Kung sa inakapalaman digdi na sa June 11, pwede na gibuhon ang pag-convene bilang impeachment court. And sa June 22, iyo ang magkakaigwa ning reply ning prosecutors. Sa June 23, pagkaaga, iyo ang submission of trial brief, and pagkahapon magkakaigwa ning opening statements. And sa June 24 to 25, iyo ang presentasyon ka mga ebidensya sa prosecution, and June 25 to 26, presentasyon ka mga ebidensya duman sa defense. And June 27, magkakaigwa ng rebuttal. And June 28, oral arguments. Sa June 29 naman, magkakaigwa ng closed door meeting. And sa June 30, render of judgment. Tabi, Jen, klararon ta lang, in simple terms, dai pa man ng impeachment trial, inopen lang in plenary ni Senador Abogado Coco Pimentel III na po na kung mapupwede. Tama daw, over? Tama ka dyan, Sir Pio, kasabay kay ining pagbubukas kang pagbabalik sesyon. Iyo naman, Sir Pio, ang ipigrekomendar na mapuuna na ang impeachment trial. Iyo naman ang pangapudan kang tao na mapuuna na kung kinakaipukan. That's why igwa na sinda ning ipiglatag naman na
trial calendar para if ever masunod na Sir Pio ang marahay na dalagan kay ining if ever magkaigwa talaga ni trial para sa impeachment. Igwa daw kitang mahugot dyan, June, na audio. Pwede kitang makalaog sa audio kan Senado sa live mo niyan. Igwa na kita ning kanyan facility. Standby muna dyan, tanahihiling tangon yan sa satuyang kwan si Senate Senador nalingaw ko sa pelikan ni. Issue a notice, Mr. President. Sa ini dyan na nasa kwan? Senate Majority Leader Francisco Tolentino. Hindi yan si Tol Tolentino, hindi yan. June 11, Mr. President. Ining nasa If I screen heard niya it right, to. Mr. President, and that's why I wanted to be clarified on this particular issue. Si Joel Villanueva, Sir Pio, ang nasa screen mo niyan. Yes. Okay, nahiling mo na po, Sir Pio, sa screen. Yes, yan sa Okay. screen. Sige po. Work and start taking the oath of the Senate President as the presiding officer of the impeachment court and the senator judges. It would also mean, Mr. President, that we assume that the impeachment proceeding, the articles of impeachment had already been referred, Mr. President, because we have not. And so let me just put that on record, Mr. President. And again, I thank the Minority Leader and again share his views about the immediate convening of our impeachment court. And I don't see any reason, Mr. President, why we should convene now than on Wednesday, Mr. President, which is 2 days from now. Thank you, Mr. President. Thank you, Minority Leader. So, Mr. President, so that we can the Minority Leader will respond to the so we can dispose of the pending clarification matter. asked for Yes. by Senator Tolentino. Yes. Yes. You may proceed, sir. So that so that the body can properly act on the pending matter, which I have raised in my question of privilege based on our rules. I therefore move that we already convene as the impeachment court at this very moment, Mr. President. That's the motion, Mr. President. Data ni Pugulan. We expect the ruling. Data ni Buhian, data ni If I Buhian. may, I have already mentioned earlier, Mr. President, and because this representation wouldn't want to raise a point of order. And again, for the record, I share the sentiments of the Minority Leader. We have the same position as to the convening of the impeachment court. We have the same position as to whether or not it will pass through the 19th to 20th Congress. Naputol yung ating signal. Data na bubuhian at importante anta pinag-move na i-convene na yung Senate as an impeachment Convening of court. the Halatong tang impeachment ruling. court, we have the same position as to whether or not it will pass through the 19th to 20th Congress. Nagbabuffer ang ating signal kaya tabi data na buhian tabi diyan ta formal nang ipinag-move diyan sa plenary na i-convene na ang Senate as an impeachment court. Naghalat na lang kang ruling kana Senate President sa paagi ni Senate President Abogado Chis Escudero. Yan, ang nagtataram kasumago na dangog ta si Senator Joel Villanueva asin si Senador Coco Pimentel. Go ahead. Issued any Senator notice, Joel Mr. Villanueva, President, what would happen to your letters na from June 2 ginawa nating June 11? Does it also mean, Mr. President, na baliwala na po ito? So, that is just a procedural question, Mr. President. And again, let me put again on the record that I have the same position as the Minority Leader, that if we can convene as much as possible, Mr. President, the impeachment court, I would go for it, Mr. President. Thank you. Mr. President, there Before is no, Senator De La Rosa, the Honorable there Pimentel. is no basis to raise a point of order because no provision or section of our rules has been violated. And that factual question from our colleague that the Senate President shall take proper order on the subject of impeachment has been done. There is a letter from the Senate President to the House dated May 19, 2025. Which will be on June 11, Your Honor. No. Hindi na po ito. Ang ibig sabihin lang po nito, itong ating Rule 1 ng ating Rules on Procedure on Impeachment Trials. Sabihin lang ng Senate President sa House that the Senate has taken proper order of the subject of impeachment and we are ready to receive the prosecutors on such date and time that we will tell you. So yun na po yun. So I think this has been
satisfied by the, does the Secretariat confirm the May 19, 2025 communication from the Senate President to the House of Representatives? Tama po ba? That's Senator Coco Pimentel III. So, naghururon mo niyan, kan prosedimento, hahalatun na lang ang ruling kan Senate President kung magkaiganing ruling yun yan. Ano? At pinaghagad ng mag-convene ang Senate as an impeachment court. And susunod na ito dyan, Tabi. So, The Secretariat confirms a letter dated May 19, Senator Chis. setting the convening of the impeachment court supposedly on June 3, which was later on amended at a later date, setting it on June 11. Before recognizing the Honorable De La Rosa, Chair would like to make of record that as stated in the February 24, 2025 letter of the Chair to all the members of the Senate, where we quoted all the relevant Supreme Court decisions and rules and the basis for the action of the Senate President and Chair. Yan, sige Tabi dyan, halatun na lang, tayo pa ning deliberation. So, iyon dyan Tabi, nagpuon iyan na arog ka na dalagan kan deliberation, kan i-open, pinaghatag ni Senador Coco Pimentel yung move na i-open na ang Senado i-convene as an impeachment court over. Sir Pio, tama ka po dyan. Ngunyan lang iyan na pagkahapon ginibo. Kung sa iyan, ginibo yan ni Pimentel sa iyang motion in a privilege speech na pinag-second demotion man ni na Senador Risa Ontiveros as in kang iba pang miyembro kang Senate Minority. Yun, okay. So, abangan ta na lang Tabi dyan. Thank you so much dyan. Halit dyan sa newsroom. Thank you po. Yan, si Jan Matthew Balyaran halit dyan sa newsroom. Very latest duman sa Senado, ipinag-move na formally ni Senador Abogado Coco Pimentel III, minority leader, na sige na, i-open na kung mapapwede. Now we are just waiting for the ruling kang Senate President ta igwapanin mga deliberasyones na nangyayari manungod sa motion na iyan ni Senator Coco Pimentel III na pinag-uyunan man kan pag-iriba pang senadores Riza Ontiveros as ni Senador Joel Villanueva. Diyan nakita kay Pading Jomar, dahil man naputol yung kuan o ano bang advice mo Tabi June? Naputol na si Joshua, naputol na din. Yung available na linya Tabi sa tropa, kung sisay, kung pwede pang ipasok natin yan. Ano ba? Sinong pwedeng ipasok pa? Kung dahil na di, kung na lang Tabi, kung sisayan, pwedeng ilaog ta dyan sa programa. Okay. Diyan sa luwas. Yan. Sample lang Tabi yan. Kansa mo yung audio live feed. Hali duman sa Senado if in case na malawas naman agad ang impeachment trial. Pero dahil pakita kan makaka-expect ka. So action mismo. Puro pa yan administrative mo na administrative. Pagpadarasan ng uyan ng mga gabos-gabos dokumentos dahil pa man itong sa trial na mangyari talaga na mahadad ang ugta. Pero sample na yan kan sa muyang audio sa radyo and video duman sa muyang broadcast internet. Si sayang available na linya si Pading Jomar Bian hali dyan sa Premier Distrito kan Albay Dioso. Medyo maalanganin kagayon. Dumang ka na sana sa alas 5 si Pading Jomar ang ilalaog tadig di sa programa. Jomar Bien on the spot report. Jomar, barhay na hapon. What's happening Tabi Pade? Salamat Pading Pio sa dagdag na bareta. Whole day Pading Pio so aktibidad. Oho. Kan DepEd sa paglalansar ninda kan national kick-off kan Brigada Eskwela na ginibulig di sa Bakakay East Central School. Ini matapos na iba-iba ang aktibidad na ginibo kan mga bisita digdi. Maski na nga ni dahil nakabot si Secretary Sani Angara at si Presidente Bongbong Marcos digdi dahil lang ta so duwa palan Pading Pio yaon man duman sa Barihan Elementary School sa Malolos, Bulacan. Yes. Ang nangyari nagiruling na sa nakang dakulang subilog na likod sa backdrop kang
covered court digdi sa Bakakay East Central School. Ginibong screen as in kung anong pinagigibon ni PBBM duman, paglilibot-libot, pero man sa nag-arating dito sa mga aniyon digdi, tanahiling duman ang kabilugan, maging ang mensahe, aralipot man lang sumensahe ni PBBM, ni Secretary Sonny Angara, nagpasalamat lang sinda sa pigpapahiling na suporta kan mga paratukdo, kan mga magurang sa mga aki na matabangan ang sa indang edukasyon. Luspas sa salamat lang. Pero digdi sa Bakakay East Central School, ang mga naging bisita baka digdi kasubago, si Director Gilbert Sadsad, DepEd, Regional Office Number 5, si Governor Glenda Bongao, si Department of Health Secretary Ted Herbosa, and si Assistant Secretary Dexter Galban kan DepEd na iyon nagrepresentar kay Secretary Sonny Angara. Si Secretary Herbosa nagtao manin garo award duman sa nagkapirang mga eskwelahan digdi sa Kabikolan. Ini parte tabi pa ring piyo kay itong programa naman kang DOS na kampiyon ng kalusugan. Sigun kay Director Herbosa, sa bilog na Pilipinas, 83 na mga eskwelahan ang saindang napili na iyuan naghiringuan na ang mga kakian, iyuan maataman ang salud mientras nasa eskwelahan. Digdi sa Kabikolan, dahil niya man sinabi kung pira ang award digdi, pero kasubago may 4 na eskwelahan na pigtawanin award. Sarong eskwelahan sa Masbate, saro sa Camarines Norte, asin 2 sa Iriga City. Ang award na pigtaw sa ligwang so mga kit baga tabi pa ring piyo na mga gamit sa mga clinic, garo sa pang emergency. First aid kit. First aid kit, self-care kits, exercise and sports kit. Yan, igwang sa garo sa pang physical education training, igwa pa nga ning Bluetooth speaker na magagamit pag sound din na pag kung gusto mag Zumba sa eskwelahan, mga araw kayan, pero seremonya lang ito kasubago na ipigtao. Halos araw kayan so naging dalagang pa rin piyo, binisita man na kanagkapirana sa mga opisyales itong San Jose Elementary School para mag-reparo duman kan pinagigibong brigada eskwela. Halos gabos na eskwelahan digdi sa First District aktibo, so bilog na maghapon. May mga aktibidad sinda, nagrilinig, nagpirintura, asin karakul-dakul pang ibang aktibidad, parte kan primerong aldaw kan Brigada Eskwela. Roger. Kunya na banggi, taod-taod, iyo ang closing ceremonies kayan na gigibon ng giraray digdi sa Bakakay East Central School. Yan pa din mga dagdag na informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar! Jomar Bien, on the spot report. Thank you so much, Bading Jomar, sa pangaral magkambilog na tropa. Salamat man kansaydo paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa